Aha, karibu sana naende ase chingiki chiga chia abono mugoroba anonsi asoke bwaterete chidaika chia timbo chokire gaiga isano nemo ase chinsa isato chiabano mugoroba ekera twachakire esho yaito yeli tukulia rero ya botambe kera lituko yituko twara guchakira chinsa isato goika chinsa isano chia amogoroba matia yasoke bwaterete chinse chiga nimanyetenga abande bono iga mutimo gete muri nyomba. Karibu sana ase esho yeli tukulia rero mwensi bali muri aso mutandao wa Facebook lichi kubuna botambe again togokora you make sure first you share you share video before otarachega kuwatch na lichi kulitoka kalitangani kurugiga iga ase studio enkagerete litukulia oli aberere gosesenia balia mbwirire bono East African time ne chinse chinde bono chiri butuko tiga ngegene ngali tukulia o neri yalire na ndendiera no morembe ndiera no mogoko balia bono igire mugaso tiga ngegene ngali tukuli no ndigenderete ko bali nyansu chinse chiga andonsi aso tubwatete kurwa kiagera Kiss Hot TV niko togotegererwa gose kurigererwa kurwa ensengima kaka ntebeli tangani iga igali tukulia nembu yali yaera rero ntwabwate shwange saa 7 iga twali gukwanira mangana abera tutegoro ya siasa na ndi twali kurateme mitambo yaito tororenga gusengo korere meremo tunashukuru Mungu asenge ncho mitambo yeto nja kore meremo na tuko sawa igo bononga kana kwebanga ntojito cyake kisho cya mugaso balia motari konyara gwikera chinsa cya butuko elinde elio mwana wikera chinse cya magoroba kuna kulinde bimurebiye iga abimate gutangasa bicha gotokonya chinse cya mugaso elinde litona kwegoki na kumanyana na kumanyania alia torengete intubuna egesaku kyamanya getinge gose egesaku kyomugusi rero nimbwate topic egendito igoro litukuri igoro igoro etwabwate omujadero omutingu kegima tware kobori ngabaga abasacha they make the best husbands abasubati baka protest iga kweli abasubati maka protest ya sawa lakini that was yesterday na tulimaliza vizuri. Actually we had the highest number of fans kisato chake show and I hope we are growing na nyasaye na tubwate si again tugikora kore aye puno murigereria no go share. That is the only favor uratokorera into na Kiss Hot TV utaracha kugireria first click the share button na ende onye tora subscribe as a YouTube channel yetu ya Facebook. Make sure utarakora kende please subscribe ina favor yokora atakorera na intwe toranyare gukina kuruga iga as a studio
bali mwaturigereria chinsa chia saa saba mwarora mitambo yetu mbuyere kabisa, chimicrophone mbia chire kigima, chikamera chiarenge gwero chenge mari tati kabisa. Tuarenge studio na mambo ilikuwa sawa kabisa. So igonga ngona gwesete tule tuchake kubaletera ebipindi bya chinsa chia mugaso. Omanyete ntubwate chinse ntubwate chinse chinde buna bono USA bono igatimanyite gusigere I think bonigire mugaso igonga abantu banda konyane gasi bari, lakini chinse chinde buna bono East Africa aba amashabiki tokurwa chinsemo chiri chia Qatar, chinsemo chiri chia Saudi Arabia bona igambutuko we share the same time zone iko bononga barabwo bono butuko maybe abange nari bakonyara kurigireria show asengenje bari free igonga abantu bari US bari konyara guturigireria kegera abantu banga konyora bari emirimo na kuruchinse chiri chia Canada. So ntobe tokorete show chinse chia mugaso ntosange nero ase group yetu ya WhatsApp erinde remote at the best reliable time turakore chishow chia mugaso erinde rikero monto onyore keke yetu je twara kurugaiga kaka ntara bai link gusentara cha kesho ya lero tiganga kawaida bunango tebakira rituko tiganga kembuye mono ase abantu mwensi baria mwatu supportetie ase magi challenge yesterday into what a challenge. By the way, we are raising 380,000 towards the purchase of studio instruments na cameras. Igonga to raise 160,000. You can subtract from 380. Omanya we are toward the balance around 220 something. Igoron toward the challenge ya one of the fans or is it challenge ya 20,000. I thank all of you. Baria mwatu supported yesterday. Ilinde rio tokaranga ngane tuabwate imefanikishwa na actually twegete 18,000. We are remaining with 2,000 tokore 20 a target tuabwate yesterday. So nonye naye no what freedom yo so ase challenge na bogo to challenge ocho muri kechiri bwe meronge bere mpesa agali to kusindigise ilinde rio chibese cheka to kusindigisire onye twachanga 60,000 gose 80 echikori on your name. Anita's challenge raised 82,000. So you can see our funds are really helping us to move forward. So nawashukuru sana bali mugenderete gutupwatesia wakana internet na gutupwatesia kira enkenje wakana chi software na vitu mingi nyasaye tiga anyare kubabwatesia elinde rio na litura move forward. Actually tugo chaka chisho cha mugaso na bakoranga nyasaye tunyarire we are moving forward na inche iga se ground ningenderete gwesuma gutumeka kiriega kembwate kuru mufuko elinde gwakikishanga na inche na rosi bintu bibere bitatu taringa atogotegemea donations chuka no na inje kaka ngoja naso yumufuko na akora bintu bibere bitatu nagura chimaiki na bintu binde nechi mixer. So bali mwatorigere mugaso mwaranga nimejaribu mali ninaweza on my part. So we are trusting God nga by the end of next month ngukora tore live view eyera tokonya go streama matanga chirali ne bintu binde. Before tora so ashe shot gantanga senga tomorrow William Ruto the deputy president atakuwa hapa Kisii ntobe toko koletera emirobiri yo eyemo aseyemo live igobono. Stay tuned tomorrow ntokoletere one on one erali ya William Ruto video ta orki kwa se TV ntukaka gwikatoche tokoro kigaiga from the word go buna gwika Kisii nande buna gosoka paka nonye buna kuragera nonye nekera kweyagi we will be showing you everything. So stay tuned tomorrow tutakuonyesha every step Ruta Komeki kurugaiga ase a town ya Kisii tutakuwa live one on one. So stay tuned here. Atakuwa pia na Nyamira. So Chirali Chospi tutakuwa tunakuletea Chamambi na Friday. So stay tuned. Okay, tikatugenda so mujadara. Etokuburiga abantu abange nonye ni gore kerto bato mujadara batebetenga abasacha bagusina abaya ekerunyu omete umusacha uri the right person. Relationship ugerengia moko kanyomba moko na kwaseka metando bali bako nyomba babiterete nyomba kuneliye goita muri na mokao nyomba lakini mwana kwasekana no kwaseka mwako re nyomba gosene miaka 3 mundu tana ko ramainonde mubiterete neye goita. So omuchadro wake ruchikura rero ase WhatsApp group yito igego tebaiga abantu abange karuko bamira bagotebanga marrying the right partner will give you happiness in marriage. Marrying the right partner will give you happiness in marriage. Okay, how do you know that this person I'm dating is the right person?
ng'aki okorwo omanye nari swali nkoboria egase studio ng'aki ogokorwo omanye ng'omonto oyo nere togochi komenya nere ase obogima bwensi. How do you know? Nabera atoke ngo date ore omonto, yes tindakana, but how do you know that this person is the right person for me? How do you know? Chiango okorigereria etabi okorigereria, how do you know? These things are complicated, and today ntotagete your testimony tosange ebirengererio tiga ntangase gakaka ng'a tafadhali tosikane rero mwaigwa at least nkagerete ng'a mwategerera amachiko arwegwa na serikali bari mwategerete TV, I think mwategerera buya kabisa amachiko arwegwa na serikali kaka buna njende gaiga I will make sure ing'a eshow yane nebwata omorembe naende tebwati mang'ana akorama monto igo ng'a toigwane buna togokora oise korama omonto I will kick you out of the show tiga totwara masikani inchu ka reviews chiao onye ne riswali bori omonto riswali erinde erio nari toragende buya naende kogwachire show tokoire 2 hours manyanga abantu mbare bakoganyete abandi basoe bakwane igo bono togokwana gwakore show yonsi naye gwakwana make erinde ria abandi banyore space togocha gwateka over the show. No, there are so many people who want to give views, so please torende chinsa nari amasikani yakoba nari kero omonto akwegokere koba eshow naye tokogokekera ogocha eshow kwaganya for 2 hours abantu bagenderete gokwana. It's really embarrassing. So amachika ito yabwati comment section ni numugocha mwara enena kidogo abantu more comment section tunawapenda sana kaka buna njemba nchite because you fire up the debate, but then tiga to comment na masikani tiga kora omonto no tiga tutumeke a language ebwata masikani mtu n'abantu abanene tiga twirandania sa masikani batirende gokoreta kichwa kaka njengo kwake block tolenda masikani ikiagera machika abe kurero tintagete kubwata mbe kume no machika abe kurero na makongo my friend ekarole WhatsApp group admin you make sure inga you fully take charge group eyore aina machiko nkoba mbakonye na bali mutategera TV moigu ng'ankirero gya kwanwa na serikali ya Kenya onya kore WhatsApp group admin go say Facebook admin tafadhali make sure nga group ore abantu ngo debate bale with the decorum ayebuni admin make sure you don't compromise anything in that group ikiagera bise gwoka nayo kobekume korengana na machika rwewo igo bono make sure nga your members ngo debate bale with the decorum na masikani batari gutumika hate speech batari gutumika ukabila meta anto bale batanga oino mo Kalenjin oino mo Ikoyo oino mo Gusii oino mo Gere no into twensi naba Kenya igo toiboire asiriro berimo likuruku Kenya togosange flag yemo igo bono amachika ina makongo tuyabwatie inde rio naritore konye igo bono kaka buna nje hosting gotororetio cheshoga gochaka korama abantu abamwana koramonde please mumbwate buya naende mo basa kumbwata bobe into Kisi Hot TV ntu ana korama monto live show comment section yamba koreta mangana bera tatu lakini ntu adiri naro lakini live show ga kaka you can bear witness yajo muri rito gotorire every day into titu ana korama monto ntu ana gutumeka matamisha ukabila. So let us maintain that and to maintain amasikani yayo naliyo turagendere buya. Asante. Tigasome comment kiraiga sabantu bali bagenda tuto join Rose Ndege atabanga mtiunda. Asante. Abson Mackenzie karibu sana brother na kuona Mata Bonareli nkuligere tikoro Nairobi karibu sana. Victor Nyabuto mapema mbia niko logged in from Doha Qatar, thank you. Grace Tinega narede DG omonyene kurwa Katani ngugwakilisha Machakos County ime asante. Collector Kanyamani niko ndani niko Nairobi Kenya, karibuni sana. John Machogu niko ndani, asante sana. Lilian Nyarombe kama kawaida nondeime kuna chisabo chiri cha Saudi Arabia. Elizabeth Saboke na ikire bwerire buya mwensi buya muno aigatore gwero. Margaret Nyang'au, guys topic leo iko fire. Haya tunashukuru, hii ni muragere bo muriro linderio twelimishane hapa tusemezane. Tigamba tebiga opinion ya kero muntu tigesikwe, opinion ya kero muntu tigesikwe kiagara buna toliga igotore tumelelewa katika mazingira tofauti. Igobono we are bound to differ in terms of opinions. Opinion yane na weta abwekanene yao lakini yesike korengana na senki ineri kaka na yensike yao
koreng'ana nase okineirie igo bono torinde chimbebe togosoa studio gwate oyo okwanire nini, oyo okwanire amang'ana nini ng'aki togokora ki gose naki no tiatwana na amasikani. Gideon matabonari ati buna kweya gika maambirute tore nere bamba to bamba, unyo kwa unyo, kagotogori na indwe togotogori, kagobeka okoboko mufuko na sisi tunaweka, akiinama tunainama, akiinuka tunainuka, akitembea tunatembea, akijikuna tunajikuna, tuko na yeye bamba to bamba. Stay tuned tomorrow. Ngoja kuvuka mapema sana kwa seti evento mapema very early, so usibanduke kutoka TV ya Kisi Hot TV tabatari. Gideon Mong'are tuned in. Amos wa Kambani character of a capable wife. Agatari wife tugukwanira yoka etugukwanira chi partner ebo musacha ebo mukungu ngakyo koromanye this is the right man I'm getting married to. Ngakyo koromanye this is the right woman I'm going to get married to. How do you know? Signs and symptoms of getting the correct partner. Signs and symptoms chirichechi. Inchirichechi. Abasacha signs and symptoms chokonyoro mukungu mu yanchirichechi. How do you know she's this? Etukyo kurigereria. Emioro. Ngaki ebikoba. Ngaki sitting allowance amagoko ngaki nkieko kari kurigereria kwa manyanga yaya oyo nere the right person. I don't know. Ensema yabasubati ngikyo koromanya ngonero musacha mbwendete kunyoma is the right person ngikyo kurigereria sigisi paki gikoroto ngaya mukari kurigereria timanyiti murata te. Okay, Jeruso Ndali na Soirema, karibu sana Jeruso. Felix Ananda tuned in from Kitui, asante. Simple Girl Kakasungura, habari salama. Lois Mora from Sori, karibu sana. Anet Maroko, niko hapa, asante. Penny Kristova na ikire imaiga kigima, asante. Serikali yatobekera machikama kongorero ama kongo kweli ona na intuye katokonge. Abasabeti akale bateba. Gusi Coffee Farmers Cooperative Union daraja moja tunde na masuka kambani, asante. Mary Keruboku wa Saudia niko ndani point, asante. Margaret Nyang'au from Bahrain ndo pakengori. Thanks kaka for acknowledging my funds drive from yesterday. All my fans who helped me get the 18, thanks little much, asante sana. By the way, Maggie nakuvulia kovia. Maggie took us a challenge of a few hours actually. They were around 4 hours. Because nkagete tuachageta around saa 8 wakateba tuko saa 12. That was a good challenge, eh? That was a good challenge. You really tried. So Maggie, you raised 18,000 yesterday. So God bless you. Challenge unde china chitokotaka. So that dore isiye golie bwangu tokore. Ntobwata abantu mabao chakora chinyangi kaka na nyore chi application chinyangi ngoja kubwata ni ya December. Kana kwe banga endagerera mambo mbaya. December ndo koragira guoka kana gusibienda nomo. Chinyangi chire manchi gotioka chiuka. So inche ngaro mukunde kane. Chinyangi chose nyogo chago jimara na ndenje ngaro mukunde kane. Igo bono live yo yetokugora na yego chakokonya. Onye ko chakokore nyangi live no tole kanisa go so chakokorera togo stream ga live kero montari lensengi manga kwanyore rege sikisa. Tukebekera magis kwanyore rege sikisa. Ensengi memanye konyo ametemu gasoigoro iga nanyene chinyone chitari konya gusumbua kiro monto manyanga yaya kaka nare people yaya omete nare people yaya kiro chinare bantu ari antu batari konya gusumbua inbox. So kero tuagorre live view na some other machines, they will help you guys. Ngo just stream for free, you don't pay, for free. So long as you are our member, we will do it for free. Kero tora matanga seinari go senanko yao yasira. Maybe you are umuibuli yosira, God forbid. Maybe you lost your mother, your father, you lost your cousin, you lost your aunt. Gosino bwate project ende nkali etaketeka coverage. So long as you are our member, igo konga kresimi karoli chinse chiri cha Michael otari konyara gweka Kenya gaiga because it's expensive on tevikaka.
minyoka ngabwo matanga nara gwikinyoro oyandetere one iga erinde na inche nyare kurwa magombo kaka will go there free egari yo kukubeka amaguta chiri buibere gaisatu minyoke dika kwaro cha gwakaneri bwa misini for video shooting n'ebintu binde we do it for free because ore member yaito igo bano onye kore WhatsApp group yaito etubwate igori ya 380,000. Let's try as much as we can so that we finish it tugore machine by the end of November etoke twachigorire kiagara chinyangi kira December December ga masakarambwa to kunga tangazo tunafuraha kuwatangazia harusi ya wenzetu wafuatao. Bwana harusi ni Modesta Kemoni Omete na bwana harusi ni Karanja Kemoni Sindigisa. So takuwa natangaza harusi hapa. Bwana Moyangara. Okay. So Magi, tunashukuru sana for your challenge. Kalista Kenyanya, asante sana, God bless you. Onchari Francis, you can give us different news than following Ruto. No. Ruto is very important. Abantu bari bamwanchite na Raila no akara Friday pia tutakuletea live. Abantu, why do we want to avoid Ruto? Because he's a politician and people want to know ngia chako kwa kisi. That's why tuja kwa live. Raila no akara Friday tutakuletea live. Into sisi atukisi yote news nto wati upagusi ngantuna baruto tuna baraira ntunkia yagweke ntuinki. No, we are all around and ayobuno murigereri no wati right yokonyora information. Geti Ombongi asoirema, karibu sana mama senator. Wacha nifanye research nione kama nitaingia hii topic iko fire. Oyakuru kupeni Christopher omondo mindo kurwari sauti mugirango maate tugwanchete karibu sana. Genda ora togoriri vitabu omanya gocha gagototerebia mauna. Mary Ponga niko ndani from Nairobi. Eric Ongeri niko ndani, sante. Vani Vanessa niko ndani, thank you. Faith Awoka ndani from, by the way umuntu naro tuzomera kibese ga 1000 tiango ndaririe message ga neririe somebody who sent us 1000 akuru kwa Velma Kemali moko morora Motebi received 1000 shillings atutomera around saa 12 cha mambi. So God bless you. You know liyo kubolia namba igoro and surely she sent her contribution. So Velma Kemali, God bless you. Now if you want to send us your contribution enamba nere gweta nsawe kuruku 07 00 16 94 44 ndio inapita hapo chini 07 00 16 94 44 kituma itastangaza hapa one on one. Okay. Faith Awoka ndani kwa Saudi Arabia. Veni Kerubo tuned in from Kitengela, asante. Ruth Babe Nyakesh ndio nimefika, karibu sana. Susan Muramu Goi niko ndani. Hakika kasi na ikire kega na rali na mangana tiambaye link tuko chakisho. Tiambaye link to chakisho. Ambaye link to chakisho. So keep your sending your donations. I will be reading it here as we continue the show. Toma 500 tomeribu tomachiribu 10 koseko gwancho tomere 300 chonsi 300,000 tokore gentegyo. Tukore gentekyo cyari turuota ndamangana mao. Otherwise chimashine jini no chiko chakokonya tarinchi kaka because yo muntu urabona bali osoro kurwari USA riko kana ndege ticket koseni ri 80 na gento ochiga ega watendi gusina matanga ye cousin okungakire siminga kaka gusyabo ngaki cousin nera abo gotukutwa minyoka ngo tubekire binte bila futorigere kaka minyoka oro bwangu ne machine biretega one on one indire mu binyore. So that's my work. Nanchi no mutumu ya ngo minyoka I will run. Tigamba link to chakesho. Amba link to chakesho. Abel, my brother sort from USA. Na Corona Bensli. How do you pronounce this name? Pennsylvania. Kweli na alinyori. Pennsylvania. No mate mogo tweng. Passion farm. Kako bwata mangana mange sana ento kumanyete. Hai. Haya. Elinke yo. Nchungo gato kuane. Umuntu aja to sabere to chakisho. Bishop chite simole minyoka goja. Moto sabere
ciaminjukire chidaka 30 ase chinsa isatu chia bono mogoroba chitariki 5 mutinyu 10 2020 ekero togenderete iga na abana ba minto iga na enchera ninkogubia agakuba kandiete gake nkona gutimuka kare igo bono gongosunyoria togasa korora bobe ase eng'encho rende nkona korinda amatunda Kogosunyoria totebi. Haya. Karibu sana, tusabe rangu. Haya, tuamini na tuombe. Baba, tunakushukuru, tunaliinua jina lako tukisema ni asante. Asante ni kwa sababu ya ukuu wako, asante ni kwa sababu ya uongozi wako. Umetulinda mchana mzima hadi wakati huu tunapoenda kufanya hii sherehe. Jehova, tunaomba ukakuwe pamoja nasi, utuongoze kiroho na hata kimwili. Chote ambacho tunaenda kuongea siku ya leo, wacha kikakuwe ni cha manufaa katika maisha yetu, katika roho zetu, katika kukua kiroho na hata kimwili. Jehova, ukaweze kutuongoza kwa kila jambo. Wote ambao wanajiandaa ili kuja kutujoin, Jehova, tunaomba ukaweze kuharakisha kwa njia moja ama nyingine. Baba, tunaomba ukaweze kutubariki jinsi upendavyo, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Hii studio naiweka mikononi mwako, ibarikishe jinsi upendavyo Jehova. Chochote ambacho tunaenda kuongea kila siku, Baba, wacha kikabariki wale ambao wanayohitaji na kikakuwe ni cha manufaa kwa kila mmoja wetu, na ni katika jina safi la Yesu Kristo muomba na hata kuamini, amen. Amina, amina, amina. Leonida Nyabuto. Hello bro, kaka ni kutune from Hamisi Mushahid. Maliyetamuka buata ya sawa ni. Kamisi. Kamisi bono. Hata ba Kamisi, hata ba ni kutune from Kamisi. Kamisi Mushahid. Kai, Kamisi. Hai. Kamisi msaidie Kuwait, I think. Kamisi kwa Hamisi. Ngakumukol tamuka Kamisi kwa Hamisi. Kuwait ama Oman. Swali sta Somali. Hamisi. Oh, tadi Kamisi? Hamisi. Okay. Haya. Okay, bono Bishop kera abandi bagendete go join ngo batumereri link no erabo keep joining here. Mtu abwato mujadara iga igoro ya ekera omusomba tumetwe achikurigeria omuntu gito omukungu agatebi Nyasaye agasaba Nyasaye for 2 signs. Akabori Nyasaye akamata Nyasaye konda agende enyaruka ndanyore eng'ama chenywe nere iyo gose nyaruka ndanyore motebi togenda nchira neng'a ngogenda tule nero iyo bono abantu abange kero kende abasaya bange isika gokung'a I divorced because I married wrong narwete nyuomo because I married a wrong person. Bono liswali nkubori niliga, how do you know the person I'm yet to get married to is the right person? How do you know? I don't know. How do you know? Yes. Gertrude Maimuna. Karibu sana. Kai, Maimuna. Maimuna ko nginyori gitabu ngeri nasomete high school gekuru kunga utengano. Sioni link. Link no erabo. Gitabu ngeri kiare kuru kwa utengano Maimuna. Wow. Umenikumbusha mbali. Okay, sawa. Elingi hiyo iliyo kuboli sione lingi. Gideon Mongare elingi hiyo. Okay, Anita. How do you know this is the right person? Okay, umaite ekobwatia ebieko munyene na kiota gete umaite gendo ngirindarigereri kengoki ayoriore isiko gari getakogoki. So there is an angle kwa mtu mwenye umependa yenye haitafurahisha mwenzako. Yes. So that angle, it is in between you and nobody else. Ikaranje to monto yento yani like ntebone yento manyeten tagete ni a God fearing person. Muntu mati Nyasaye gende gitangan.
Gintu gia kabiri abe n'omuntu ori decent, arafu rindi omuntu echokete ori grown up upstairs, tari omuntu okinete masomberera, omuntu okinete upstairs, n'omuntu obwate vision, omaite mambininki, tari omuntu gocha asa kurekeria imbwate gekoera agetege. It's all about omuntu obwate vision. Omuntu obwate vision namokogenda are, na abatabwati kende namuchaka koru kuna square zero. Omuntu obwate ebirengereri bire gochimotu nabo mokoimokererani one by one onyora namwachire are. So ekobwati na omuntu enkai ebirengereri byaye nebya lero gose nebya mambi. Igo ntobwati general character maybe gose some of the qualifications omuntu orarigererie to spot the right partner, yani The right partner unabona iga amakwano, like ekere ngukwana ekere gose omuntu agukwana nabo okumanya na omuntu oyo nabare, alafu tari amakwano oka actions speak louder than words. So it depends na action yake ikoje. Anita nguana ku cases karibu sana mishi kwa show na kuona rero kabegete ibu nangimo yirugeye timanyete Ebui eba tisa go joyo ngaya go joyo aya. Okay, meanwhile tikara na kwebanga studio gere empty backstage, so if you want to join please minyoka gocha bwange tara ichora na ndito ocha kuoma nanga watiguru isiko beta mapema mbuya lirunya liko tanga kenda mapema bunekia mapema mbuya kenda bunekia. Haya, okay, nale kubori Anita, some of the time I've heard of cases yokonyora usino mumura we pretend kabisa ale kunywa marura kini mone kranyorire kanyaruka pretend tari kukuna umukristo pretend onyoma ryanyomira ukore mitie bereta toria wakiro omwana arorire ngabwa bwatire bya kabisa ochaka gochania wake changa kweli. Have you ever seen such cases? Okay, I have experience about that. Kwa sababu ulinanyorete iga alinge the perfect one, yani by then hiyo time nikimwona alikuwa perfect yani. But ilifika time tukakuwa yani for 1 year yenye sikuwa na mtoto it was fun. Ilikuwa mzuri sana. Tungeenda out, anatoka job ananipigia niambia kuja tuende, kuna mahali nataka tuende kazi, kuna vitu fulani, yani alikuwa open. But the time nilipata tu mtoi pap, halafu renda akanyole gasi utaringi na gasi eli okay, kuna ile kazi yenye si stable. Wakati tu alipata kazi yenye iko stable, akaanza kupata pesa zenye anaweza panda ndege, anaweza fanya nini. So that time things really changed. Zikabadilika kabisa na maisha ikabadilika, ikakuwa the worst one yenye hata singetamani tena kwa maisha yangu. So those people are there. But wakati wewe ni mwaminifu na naendelea kumtegemea Mungu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, things do change. Yes. And na unaweza pata ule mtu ambaye unamhitaji. With time, take your time, buy time, do things. Yani chukua time yako kulearn which kind of a person do you want. Wewe mwenyewe kwanza jiulize ni nini unataka kwa huyo mtu. Ukishajiuliza ni nini unataka kwa huyo mtu,
I hope utapata ule mtu ambao unamuhitaji. Sababu kwa maisha ya saa hii ni wakati umetake time yako, I know utapata ule mtu ambaye ile dream hiyo dream ambayo uko nayo, it comes through your patience and continuing playing that God will give you the thing that you want. Gideon, your camera iko na kelele mingi, iko na kelele mingi, ndio maana na kuweka na kukutoa, sababu nikikuweka iko na echo mingi, so make sure you work on it before nikulete live. Yes, kuna mtu hapa anauliza, just a minute Anita, kuna mtu hapa anauliza topic, anaitwa Divina Abuga. Topic ni ile, how do you know as a lady, how do you know Mr. Right? As a man, how do you know Mrs. Right? Use Mrs. Right mokari kumuruka. ABCD jinga jiare. Moja kora moreta ndaba minyoki. Okunga kakasungura. Njenda muirani hapa minyoki. Aya, let's proceed. So gekubwatia bieko monyene nangi ngiutagitaso muntu yo utagitaso bugima bwawe. So aibeka guku ebeke karasigete. So your life will be like that. It depends with you. Aina ati kuna alama yenye utaona kwa mtu ama kuna kitu ambao utaona kwa mtu ndio ujue huyu this is the right person. Hapana. Hakuna. Inafaa vaegwa alama tuvarore mapema. Alama teyo no itamishi yani no minyoka unakuwa minyokire. Njiro. Nyasaye manchiyo. Kaka bwaro ntongainana. Njiro. There is pretenders people out there. Wanaweza kufanyia kila kitu. Yani they can do the worst thing that you need in life. But I will tell you. Nile kubuy time. I will tell you why. Weke moa tulizo. Mbiro. Veni karibu. Bio na mgiwa ndokungai na lerakon. Mondonaro bwato mwana ogutugerera mishi. Kirianga kamwana agusoka indomiri gakire. Timbwati mwana kibatali. Mishi taliaye. Mishi ngote. Aya. Vende ronge kwireka robo ngayale rokale. Amisi misho Saudia. Babu mokale rero ngaya. Inge na weraga. Aya. Yabon. Amisi nari kubata ini Saudia te ya Oman. Na koje kubata bwana na chingo irana. Haya. Endo bia. Stagari na mororira karibu sana. Eke mwangero Anita, Tianda gothei kaka. Umanyite ligereri umusacha ekarenya saa tonge to musacha akamubeka chitora akarara akamutongera urubaru. Anita I'm very sure ekara koboko kwa ukuigwete bobe ukononya ngua na kuragera okobenda kukuragera. Bagure karoko ekere miori yigwete bobe neyo okonyori yigwete bo igeke mwangero aya ngote binde chinsa chiweka ngaikere ngote binda okonyari monto mogo de tritali kokea oyiga ki run for your life. Aya staga ringa kimichi gajo miutie mai kyokoranga tigara ara konyo mwana Bali toko ndaralia network etaranza gutuma kira nyoko nkwane kita okay yibono ngala twakwana mono igenta kaisa no njira yer okweba. Aya staga ri live wore nyorabo. Aya tojibono. Pole
Wa magoga lirenga ngoto no rari nakinda manyari tiga kaliriri go propose lineri na bekwenda to kama ndo muyanse nyesegenjo nanye nakino na adamu abikiritwo akarara arafu yo ndifu akamanya kumushughulikia zengenjo ubono bukungu ngabona nyisaye namwe nelibona ukubika yani ikanamirire na bago batene ikanamirire umwarubaine na bitogo kwara montere muya tuyo tayo kuzi tokonyora muntu nche na nchi tinkonyora muntu mbikaine tabia linda eto abe takoye basi ngichonera akiriri tofauti muntu kera bwatini yani understanding yo muntu ora kwende do na gupinga lakini bintu mbire muguche hadi nere sometimes nere nkuira ni arinsi gusinerura ira noteba sorry yani umuntu rende mukurigikura imurende nebe bintu binde na mutara imu na bokuombena iga rende singe chutaba manyinga ne singe chone ntaro nyene nkonyora tora abana baitu nandi batusinyekene tuguchange somebody tege ora kwenda bona mando bati to kora no kuikana merera singe jaro na te bitunani gora nyomo igine sigi kwa ororo kurasi no buruire buri okumera ororo lakini olemereri onywe dozi asinge ncho muntu yo gatarekia kugucha guikaransia mutina utakire tinkwane nkugwa kande ko byashtuke nero urakumore ko neribo imana naki bangi elia kunyunga yigetenga yabireta gaika then kwarora so guchiethera mi use kuminyo kigetie kigima okonyora umuntu gutirie tie kigima na bogo okonyora uyo utari gutirigetie kigima guchiesa medio kana bogo chiesa lakini watena ndeto muntu uriga ndeto muntu oguchira muso nyasaye nje nabongo nyora umuntu ampropose ngende kanisa sa internet ere bube yani ngotera tenene tie bigotirio gute machi nyengusi bako muntu atena ugere Otirimbo kira gorugoro. Oyo buno yeneri reka yani uri ugirire Bibiliya saitani bigi tatangotera strana getu boli kumanya ni njestaga ni yani ngo taro tena neri rai ko yere nya sayo ndetere bako muntu agotena oyo nagwira my friend turagwira ogwire ire singe bintu mbiro guchukumira utamanyite igento kwalierere is just outside appearance physical appearance lakini ikere ngorime na kiegeko n'abantu bari bandigeretie umuntu uri unyete kwaba yare yani ni hypocrite jameni abasacha baitorokie tabi umuntu ukumanya oreme omanya bapemana etabi nguchikolemereri nere tigiko biseta bya basubati baminta abasacha baminto iyorokie keroro umuntu amanyena stagali ukumira obo kimane marathon tindi gukwana na muntu kuguchichaga iga rongi nabo tukora enda guchumuino ga iga nabo tukoreta tiako nabo gukwana na it's okay think what numaitena nabara kwira hoteli ate anywa mache ayo akengoko na chips yokorete pi aba nandi gostore tori yokore oko madaina nju tusangire iga tingonyara gukora oko kandi pyo na igotete lakini gakoimoka koruga ali onya kwebuna usengukora natebi batige kwemot batige kwe nje nabo nganje ndiko gikise ino nako boliriri kware kwenda hoteli kwa mena agindagera na kibona space yokora ruai abuno tuchaka gwetanira umusacho omuya konyona lire gotebi gwita nango kondora ne demu yane otebe ni China mandasi okitigarite ayenara igo nawe kanyu China mandasi manya nkunyure tiago yakara na chitindi kuri isu chitindi kuri nyama chitindi kuri gento gete bumbe expensive chitete elinda ngocha mwago tochikogo ya chenkori ayo tari kuri chiningi ya sumu bironi chenkori lakini aje kugukana sana advantage charo yani ndongo tebaiga ama tani angiro hoteli ngwe sawa tino nya utumia gechiko tafadhali kana koragera wako Ibijiko bya umaniga na bitumire nchitingiriri hoteli nyeko ekwene ngwasa kubangusa lipstick inde gali mentara iko hoteli nga yasike ngwasa kwenye bangusa inde gali nati nanda
kwanza ukoimoka neliuga lilia ngoko chiko na kulikolera gochie singi muino tanya kwemo tiga indu n'abantu tukuragira igabona umuntu nje gocha kumumira gakomira hoteli tanya gotera na tubekirwe ibichiko gosemeyo inje ngwe chigwesaba burunge iga Mishi nani chapati yane ngobunyira ngotongera Yesu Mishi karaki uko na chekwere uko na chavukato ne sukuma kwako karatiga wachire debate nga bona ene tukuri nga aya ninje mori swali anga basabati bali mukwa kendaga hoteli mwako ule date entangani muchunguzwe muchunguzwe umuntu akuli uli bakamatoronge muchunguzwe date entangani matorongali na kombine supu eri yani umusacho omufanya kale liuga lyane etogokorega ebintu ebitokore sani yose turi kuyendagire ekigotugutu edeti entangani okonye baka swali hotel base titu nyimoke naro esabieti amandasi alia gutigara tiri kunya gutigari aliaro motigari omutene kolikorere galime ngoli beke sabieti mebuye Margaret tikaja screen atueres Margaret na watenganaga Magi ako na neno Magi kuja live kwa screen wacha nikutumie link Magi atenga my fellow ladies let me assure you tegera iko nako baashua you that we have good men in our country the problem is us women by the into kwa ndego ronga mechano ni mumetie metupabu na mabiri uswati hapa kusi na wakia bete gora na mwana na watu wate mumetie metupabu ne bisanda ya baku abasacha barabumba mbanyarike haya babwate kikosi ekiobiri ngakio koroma yangi sikati nero mbia tole Mate na igura ni taga teo. Nga kono wate wa ni tanga. Nga ko difiari ngosena ki wa kuotia mangana ga bwatari make. Lakini tiga ntebe se moya nena ki. Mwanya bantu na bago ikaji nkakiende yonse. By the way, na ko biya ga mwancha by the way tiganda ru example kera umukana naro roba korete nyangi bagakore nyangi bancha ine yani paka bale gutareramo bagutaramo kabisa yani bagwata inama goko paka yani abantu barenge example ase kenyoro eye ikirete litu keri mama gosa bororo amago kera bororo omongwano oria finally aitete mukaya agakwa akamwaka emiora agakwa gucengikia difference ya togete egintu gia korekanite akamagoso gakorekanite tigamba tebi ngaki amagoso tari komocha nyumba nanda akagosa gasinini ebikose ebike ebyo gotebio omonto nga baba ngere lichisoki sikurwabu mbeke ngende gasi kwamanya konyora mangana ari complicated gusomera gukorukira nine gasi ugucha omuntu agukorukira none ebitenge biako boro guchikokorera gasi igo bono tigangote ng'a abasubati gakitari bobe tokubatebia ebintu mbiro omo complicate baka byaba wasi omanyete ekaro mongwano oyo itete mokayo oyo moitete akamoita nera agachigoita lakini tachindi gokwa agachigoita para akeruta ase gari emotache igona kinare goteba abanto ng'aki bogimo oboto okogesi omanye ng'a who is the right and who is the wrong nabo gosaba nyasaye kerio koria ase nyasaye nabo gokenyora nando osabe nando obe patient lakini there is nothing like marrying the wrong and the right nabo konyoma omonto omobe lakini aika ase oraba omuya nabo konyoma omonto omobe lakini omochenchie orio obugete ime yago ng'a this is the right onyore is the worst
ono kinegento kibwenete koba handled buya abange baitu twaratemire life obugete ng'ane you are married the angel and angel kwamanya konyora ng'a it's a snake. It's a snake Kisisi chiko buka kurengureni. agaye pretend yakara pretend akabe hypocrite akabeke riyo rie ngondi kare umbwa mwitu bone kero problem na baswati ba minto baswati aba ago fake obogima koruritang'ani yani akwekoromia oraba kwanza ekera abwatire riko omanya gochaka amang'ana bono omanya gochaka bono gokorokera omanya gochaka gokora buna agagete bakubanyire emeri my friend. Ekiobiri nakubwira nakibona oroti togokora tumanya abantu aba babiri naki omusacha orakora omanye na oyo tari rubaru rwao na omokungu amanye na oyo tari naki oroche bono tokobakora naki togokora tumanye omonto nabo akogwanja naye nabo ogwanja omonto lakini abasubati ntwanje ekero twanchire togwanja pi amanye ngari agotosoa atosoa bakomoeri bono abasacha nini mochi mwabebi baba aye kwamboria mishi ekero wanchete omonto tokwenda goika gati agosinya ase eng'encho kwamwanchire pi enkoro yago ngotebi namojani embesa iga tigasi yaiteka tokorora imusueri ase Tiango tebi aye kajoi tiango tebi karga enkoeres kajoi tagari omonto agocha nyomba yani akogeuke. Okay, Anita, kuratiga mishi. Ntagete turarigerie specifically what we are discussing here. Okay, Senator Mbiore. Mbiande. Ngakyo manyenge goti je nkubwati gochiane ereje. Omonto your best friend. Omonto mogo chietinere, utari como kora goso jende. Oh, okay, chigua. Omonto ore open. Okomo tekeni yon. Yeah, omonto ra tekeni yon se more comfortable. That's the person. Yeah, your best friend. Okay. Oh, yeah, according to Senator. I want to give an example. We ebukunere tu asome taiga. I'm trying to get it back. Ebukungwa na gutubura ndari goseninya nyore and then I read for you. Genesis ekero soma Genesis 24 ekera Abrahamu atebetie musomboye agenda amurigerie omukungu for his son. I want us to borrow a leaf from there tumanye kwagyu from that perspective. He only prayed God for two things. Agateba Nyasaye nkogenda omukungu omutang'ani orache na amache ang'enywe naenda echinga michiane oinere. That is how he prayed from home atarimuka. Ekera agenda ari ase ensoko, the Bible says akagenda agaikaransa ase ensoko chinse chia mogoroba ekera ebinyaroka bikoruroche. Then a woman came akamuteba Mbiore nonkonya amache enywe agatore nyonga akamwakanywa akamutebire nde yaya nakoire kwanyure na mifugo yobwata ari nero tinkoye yarenda kaminyoka roje nanda kareta yanda akamwa. So what does that tell you? Nyasaye na ikira nikoreng'ana nechisaini chiri asabe torokiwe. You see, akamanya kumanya this is the right person. So as a person, how do you know I'm in a wrong relationship? How do you know I'm in a right? Because abanda bango kuba bori ngaki nga enyoma ya squeezing ngaki monto batenge nyomo igerengia ekero ko nyomo monto the right person. But that means that there is a wrong person. Now, how do you know the wrong person and the right person? That is the question. Njekaka. If omonto ra ko chiguru bechiao, tote you are in coaching. No one problems chiao kwacha kwa matairende he's your best friend. Omatawa ababare basquizi ga bakorango meso ko gatete con tu beka. Nga if you are my girlfriend
Ingatimbo ngakora responsibilities ntara konyoma. Sometimes sikira konyora umuise kinobwate a problem kusinobwata mahitaji kwanyoro muntu nare open. Yani the girl lakini amahitaji wako kutimizera via. So this is the right person. Tadi ndio gochakotana ngakerenda alengo ngore ko korere kikerenda alengo ngore ko korere. At least kuri ile muntu nalira tenga muntu yiga onyo chakire mapema yiga ka kondenda yiga. So this is the right person. Na bago kunya kondenda ka. Lakini wana muraba squeeze wangero muntu ago chako complain yote ngo bano muizo ko mumine tuki mogorere inchi tatu mwa. Wa muraba na kwebana na ki wetera agabu ese bintebye bikebike. Bade wasmati bintebike sana. Bigo to musa gotia somo. Kento kero mondara akore ke nini. Njimno musbati kiabe big deal sinde na tanga. Muro gata ngorre tubi. Akina amra mbali chibama. So na kia kina yabane kubra sike bunge kyo. Ebinto mbire bikebike mondara akore responsibilities. Tiago chako tanga umuisuko yiga bono. Usini girlfriend yani nganjo no tatu mwa. Ngaita agane timo koreke sijimo koreke ko nyoma le no jambo rebe if you can't start mapema mata basacha bangi banale otanga abeski banste chibesa usekere kwacha kire kokoti umuki gati tanya kukusaba chibesa nya kukusaba chibesa mata abeski mbali bata kukusaba chibesa mo na toa lakini you have to use your common sense your man na ki umuisuko na tansa chibesa I need to give her money I need to take care of this girl. At least nali musuko yao tanga ai mumuro igaise ko nyoma it will work he will take care of me lakini wana urande monto bi biga musubaki na bago pimote boya oyo tato umete iga iko chako ikane nyoma na ndende so aba muraba iga okanyoro mumure yani yae turamusaba kende lakini mumuro ko surprise yo tagiringa ebesa nene na to maga ai to manyeti ebesa nene na to maga kendo ko rekendi kyonsi etukia ago na tari ko ganya nene etukia sareki ose yani ago tomera nga kendo kore kendi kyonsi mahitaji ya besikirende mafuta nini ogo tebesa nene ago tomera gabu kendo kore gento geti ose abande baro they go to the to as fast mutago tomera kaka kabesa ko tenga ki kora shopping gake oiroro mongina that's a responsible man moisike kiota ora kana mumuru ngabano mumuru iga abu mumuro akora kingo mumuro gana responsible at least mumuro na jani ome this person will take care of me so jawa sa bebie bike bo abantu bako ignore kose mwacha gotanga anje tinta to mwaba kose tini mumuro mino ngoja gokore bitebi ebna biko gara sometimes kwa luzo mulike sana olgo chakoba a potential alafu denda waisike na into ekero gwate boyfriend tiga wacha gotwara expectations sirigo abeske mbale kaka bani tuska tugate yani demands tirego 2 weeks jawe ya ento nabo como sabani boyfriend ya but tugate demands tirego ko expectations tirego umura usikwa musabebe so gotega ebe sambu atene ngana higa tiganda gutomere chiga after this short time yani nje gutomere chibes chindi bono njimbe yana tanga oyo bono okuruchi besa ote ako nyakuruchi besa na matumbo chinge erien kako karanye korre gento at least yawe ngati musiko iga she can manage this money nani kuti bali batopima ka kumonta ko besa ani au kwachi besa murabali ka monta ko tomere besa yani for nothing tora musaba utaka opi musibati iga besa yao kana ono nyora ni type eri gogotomerwe besa yanga njate fashion kwa mnyaka gwa chenji tia yani bagi njate ikoro tombia jite yani aye kine kiwiyete mind yao chitu kyote to kobeka chiwi gitete sinyinge ose otagete yani bintu bigoro aye ngentole ngere kiko baron clothes eating outings musaje kyote to mokumbuno musaje sa kyote at least ga kwa 20,000 last next time nani ga gotomere chinde kwa musurprise kwa matomo te chiba siri kwa ngete iko na tumete chiri visa no chinde no chira inge musaje ukagata to ni wamera rochi aba ko nyama mo kungo iga ni ntemo ire na ba ko nyara kumane chiba siana
nandi kabona motaka ba open ne bane besa ya ita kunyo kubisa awo te iye besa ni kwatenga ne gosoko akwa mugache because amete ngati mwezi ko yiga ni nsako mwe besa na amete kunara she can manage it so nje abantu sana ibintu bakoreza musibati usumusibati ngo usumusati usumusati nebite bike onya to kuno watanga aha yentekenegeke ibinte bike nto gutwara ignore sometimes yanda tige abande biba mendera sinini ndarati gutuisiko egen tugerire tutari kunyora tera itipasoni agapitingare tubwate omente na nyasaye tari muriri bona twachire twatwarire tameri ntaito umuntu ubwate eri kionjobera mwino gaiga onte bistaga ari ndute mestari namuanga singenjo namuborire ngasikyo gukora namuanga singenjo natabwati natageti umuntu kare Canada kare America no muntu yuko kare gabu yes he has money lakini ime ya itali buna ante binanganchite kanganchite complete igante binanganchite gucha konyori gintu kiria tagitembuate nda musumi ko musumi twakuranire na ngeriki because of poverty kusetabuati nanja oyesito nabwati lakini nanja the wrong person hasingenjo ya materialistic abo bono geri tutarushorera twarira tumerira yone materialistic igento tutete no muntu ubwate ndete umuntu ore decent ndete umuntu ore ganega ikitari kurume utari gotebinya sawo bana nakinta getonchorera muntu ore ganaiga buna efasi yatebera tebete nchinta getenyoru musubati anga macho yoko ngumutangani no yecho bicha naye kero gotebana nyasante tongu musacha ngukwana tuiguana lakini kwabika chibesa isiko tujia tureti nyasaye ukoretera umuntu muraiguana singinjo tabwati ebikwende bya evidence amapata yari isi lakini nabo mugukwana muigwane lakini yeikere natingo tegerera muntu ya singinjo tabwati na imoke na tumera igoro na senate banche muntu mutaka no nko minyokere uyo monda my friend Didi ugo chigukwana nechi kovyo gwaku nechi ngundi nandi bone video lemereri oleteru no emba 5-10 lakini umuntu nara ugokorerana akistaga ali akanganga na mwanchite ne nkoro yane ya yonse lakini bone tubichire to nyasaya tubishite ne turuchukwa manyarinde na nguyo wanchite ne nkoro yago yonse no nya umuntu steli akugochera twaroche no nyene nekero ngori bukote buganyerete na Yesu ngo chicharu umuntu agachumu chaburi chara nabo bona nyasaye yago tokora igekero kubwatia mariko tugani buna bona utete right person Mr. Right yago chere na nero rabo musacho umuyo begete suti begete no umuntu wanchirole bunale haye mwache then try to change this person uyibonera okunyora fulfillment umuntu gukorera uchikobote nanchi bono mete kagera bego nabo togotigana ogotebi yaya I'm sorry asikende gyansi bono nakorire tiga yuereri kogonti garakiri umuntu uyo gwatenere nanda gutagita singencha gutaite fotashike uju kumukwanira wate itsoke ejo kwarorire nabo igo so kagenda kugorire so bogwate beganda yabana asuko irataka takaiye bone kia gusiba kwamanya komenyera ubugimba bwenyomo omenyerete ebisonso goli lakini oli onde gwatige tore gochokobeka obugima obuye nero beire occupied singencho kwa mwangete ugochigosise ni baadaye nere takugwanja singencho omanyire ne yento stagali alengete kurwasere nechibesa ndonda tebya bategereri baminde asore egento kiri gusaba nyasaye nakiagotoa lakini ona marika gotebekera ugusaba sababu no muntu omongai sababu kumention ingento kyota gitenya nyasaye agokore nyasaye ugo muntu buno yekera akiri gusedini box tema kura mukorera interrogation winere nyasaye agochore lakini goshindete kwa muntu bigite macho ine na gatambi gasogete ne bikoro tajua ujuyu kama bibi ndio inikalia kizungu mukuti nitakukalia hata Kiswahili simu akisema yeyote mwenye amekucha kwako uache upaguzi sisi wote ni mfano wa Mwenyezi Mungu hata akifanya mdomo kama laptop wewe mkubali tu hiyo ndio wako tunajua watu handisa munisumbua sasa tena msitoroke handisa si wote wako sumbua Ndondo liko janda tunasema handisa wa community si wote wanakuanga wa community naandika
omonto ogo kagwanchete nabo yo community era nagwete enkoro yaye baka nabori guna lakini ngwanchete agotaba okoteba nketi nebora amarumi nebore nomonto omong'ata agwatora oyare nere naye agwatora so your soulmate nomonto oria onchete otarigerereti na nabwate chibesa nabwate chigari nabwate chinyomba okamochora mochake stage ende yonsi nero oyogo nero orusiri chinyama chiaye gose nero orusiri ase chinyama chiago twanchera neigo totige ebinto bionsi eyengwetabire twanchane buna amariko agoteba bono gokonyora rimama anyetiri anje ikorere chisaini bora moyo communicate moganyere naburaku Ekiobir, do you agree with the Star Girl? Stagari kwanira mang'ana mayaga igorende bono akinje njenda supporting ando twara upaguzi njo momanya tena nakyo konyorera omunyaruka gita nare gukwanira omunyaruka gitekera nare nge skuru nare nge ritago nare ke bitoro to biro chigoro ngaji kumukwanira ngaji gotema kumukwanira akangari engakieyo ngabono igekera bono na biro biyana riatagete kungitera jisimi kuna inje by the way I'm sorry the example ekero ndi sukuru na menya to bugima bware nge bimisere pake ekero na ko faulu bono bari nare gukwanira obunyaruka bari nare gukwanira ngotema kubatenga gakia na rorire kana ndaire seito akanga akagenda agachesa isikari mbona akominyoke karana akondra Facebook nawe iro biya mbona ateite gukwana na inje igabona nabo umuntu asobware egentaga nyaka netingento gete nabo koratema umuntu abasubati aba baito aba barakwanire gati na Stargari barakwanire ngakia abanyaruka basubati babweneta ko identify umusacha umya na into abasacha abakungu abayakubamanya omokungu bono buna amacha igwateba ng'a oyu ngoenda oyora leta amacha ching'ombe chiombe chibunda nero oyu bono omanyete egente kingi community ng'a ayuna amasikani omonto obwata amasikani torigereria amasikani kwanza omanyete nabo oranyore ng'a kwanyomire omonto mokoigwana lakini amasikani tabwati abwate ebinto geteiga amasikani tabwati pi aya ebiblia yamanya gototebi ng'aki yamanya gototebi ng'a abakungu basika abasacha baino na abasacha yatotebi ng'a abasacha banja abakungu baino wari omanyete ase emistake egocha yaborera neria omokungu akwanga kogosika pi nomwandike ngomokorera ore kere egento lakini oikati mairi gose mbirecha kibigochi biabwata abasubati baito gaki ebirecha mbiro borecha gete bori ekerecha buna keriachete ase omogondo eteni ekerecha keri kiabang'ainete biri naki kegenderete kobabwati korumaega rioka igo tokobasabera mochenchie gaki egere togosentorosi lakini enyomo na enkong'u relationship chiabeire chingong'u pa yani monto tayo oramanya ng'aki chire orachi understand lakini buna nateba akarecha aku ngaroro kababwateti korumaega igo bono etogosaba ng'aki gaki kabatigane tobeke boundaries na into abasacha twebeke buyake chitama nachiro chintobwate etama buna eri David abwate agatonera Bathsheba ekero agwesibia na into tutige chitama echio chitama nachiro chinchi tunyarete abasacha ekero torakora ebinto ebi both sides igontoke we can make Thank you. Okay. Get I think you have your Bible ready. Nimbwate topic ya kurukunga the chemistry of love. Montotas bakuru ase screen. I'm guiding you through some of a few points here. Then from there we discuss later. At first thing, there are things that can make you know this person is the right partner. There are things. I'll tell you. You prove me wrong or right. Kalisto Ikiraiga, how are you? Kalista mamuri esimi. Igajo yesiba.
Mia Mori. Kabisa. Eric, mambo? Poa sana karibu. Monyu wetu. Ndo kuwete. Kuweta vya kabisa. Si tuendelee basi nawasikiza. Ama ni Ni mimi wewe. nachangia? Ngose tu kwa aliba gora Oh, bwana. Enkondi mbiyori, enkondi nachamba kwani kwanza. Biyandikia baba kali. Ngimwodiga kali kwanendelea. Haya. Nonde. Kali soko ranga lero tabwa the speech. Haya, hiyo ndo kwa. Kali stop. Maiga mureta No, kwani. talking. Njengo kwana sesaidiane ke. Namontasi ni pinge. Right person. Nje tumbo atikuhebereri. Ukileta ujinga kanyaga kubwa. Okay. Ebesa negente kia nse ebesa. Ebesa nonde yaitete Yesu negente kia. Nje story cha enkodi ye. Ebintu bine ngoti narabeka kando. Are you okay? No, taba toma eti Nyasaye. Intu omete. Hakuna mtu ajuangi Mungu, kila mtu anajua Mungu. Na kila mtu is God fearing. So uwezi niambia ati inyagota inga nteto muntu uri God fearing. Haibwe kumanyana uri God fearing. It will start from you. From there unengoni yateba. You pray to God. Egento kiriote tena Nyasaye gukwa. Kama unataka mtu anamjua Mungu, just pray. Taja mahitaji yako na Nyasaye anapao kwa egento kiriote. Lakini rende nje ya egento mirenta yo. Ebe satata negente kia na kiote tenji komenya. Mimi pesa kwanza. Okay. Ngoba tebyo jogo tigata konyora bese cha singenzi bado Nyasaye yo seseni to kaliero nera bado como seseni anyora. Ngoba te tari kuchikonyorere nwago aba sacha mbare chinkonongo akorengeri gari asekaransete nabokorora omonto aye ngondi nabokorora omonto oyo ng'a nabwate vision omonto nere otarengereti oreta yani orega butu gocha omotenga tokore gento geto ekitingonyara oyo tata omotenga kanyaga kubwa okay Kalisto bintu ngo change bire my friend tiangote tiga uchayo omonto tiga kwanga omonto bintu bichenjanga bunanjekera naringe sukuru mbo igo bare gotena omonto agotena nokwega noyo ngoro tambe omonto makorangi aye kenyorini amarieta nabwate wete seito gotama Lakini mwana nayo kwa chimba. Ngondo mutambo munyerere mara bandu kanga kamanyi mara bandu kumukale lakini bono olemereri okwana kubere sukuru otayigiri tatu umuntu akukora roche bino nono uyo tatanyoru nere nasambiru ubena lakini olemerana na nyesane bwatisika ibindi enji yani umuntu hana lakini arocha akolemerere ti kana merere to mwaru bino burukani bitimeti ngani kigosene timendi ngintu gikeruro keraro rebuna boyo lakini si ukobe umbweye gangu ikore watinji boni umuntu agukorigi. Okay, listen to this. Montana Kori ebuku also made some of the verses here. Then from there, Tomayo discuss. I will remain with around 30 minutes, and then from there, now, I will touch on both sides, men and women. That kwa nalenda. Njengi motari kondigera nakwana kisana soiri mwanya kumbuti bana. Na waka na comments nga turi kukwana tari awata bano na kara kwacha wata nga turi kukwana kwana narachire ngoire nangu kwana ndi nagenda lende nandi nacha kwana bano hata moko ere nachanganyikiwa lakini lende nandi yes igento naingi goteba ko yonde nakio yako geti by the way gakwana bana ningi gukwana igotari ngo moibirinde gutitigana nigo nari tukwana na ni comment konya na kwa bike igo number 1
nabo okomanya by the way omonto oyo chitabi chiaye gose naki chiri otete. Number one, through prayer. Kwanyoranie na omonto otaranza gose nimaete ekero mwanyoranie na omonto tari mwanyorana rero motinyo onde mwanyomanyire. Nkonyorana morabuta naki motwarete chingaki echi momanyane naki motanyoranire rero monyuomane naende rero chingaki echi iga mwatwara bono nachi chiri mogotumia komanyana. Number one, omonto oria moire ase amasabo. Tari ase amasabo iga abanto bakoira chibesa basabirwa yaani musabere. Gose onye nere the right person nabo agotigara kobororo. Onye tari ere nabo okonyora nonye yaani kogosaba naende obwate faith by the way nabo okonyora nonye na egete egesibini giakorekire kwamanyire ng'a monto tari ere oria gose okomosabera chikori chiri gwatagete. Number two, tema gokora omonto oyo abe omosani ogo. Yaani tema chuna china abe omosani. Ekero omonto yabeire omosani ogo by the way, omosani bono omaete omosani oria yaani naki nkotebera ng'a tintaeti monto okong'a love ntaeti more than love. Omonto ogo akoba omosani ogo by the way ngoika araigoke yaani mpaka kera egento gose omosani oria ogotrusteti kera omonto oria obwate omaete ng'a yaani kende gionsi nyarebe nkotebia omonto oyo ngoika araigore kera egento agotebia pi naye gokomotebia kwachire komanya ng'a omonto oyo nere oria naende korigia gose tari ere. Naki eki nkotebera ntobwate chingaki echi togosomera omonto. Igo totigoteba ng'a omonto nabo agoika tindi gopinga inche monto ngoikwanera ng'a omonto nabo agoika aonchoke. Bono konya mwaumera rero mwanyuomana mambia. Lakini onye mwaberire na omonto kwatemire komosoma chitabi chiaye obeire omosani ogo nabo akoigoka agotebia kera egento alafu naende rende ki okomosabera nabo okonyora ng'a ekero ntatagete omonto ngochi gotwara atware. Naende egento eki keire ase amasabo onye kwamoire ase amasabo kwamanya nere oywo ekiageka mogochi komogokia tokogesabera bado. Igo inche ebinto biane bioka ngoteba iga abwo mbichore bioka. Number one, mosabere. Number two, mokore omosani. Korwa iga abwo chitabi chinde chionsi pi nabo okomanya ng'a nabwate qualities chiri otagete. That is it. Eki by the way ngorera nini igo inche narenge gokwana. Okay, I hope geti onyorire ebuku namotoma. Good. Anyoy. Ntagete ladies, you listen very carefully. I will touch both points, men and women. Number one, abasaja, they get attracted by what they see. Na ikiagerete ekera nyasaye atongete if Adam wagateba ng'a this is the bone of my bones because of what he saw, beauty. What does that tell us? Women, it's your responsibility to dress as decent as possible because men, we are attracted from what we see. That's point number one. Wow. Men are seduced by respect and honor. Obe tosi ko musaja oyibono moko iwana nyomba ekero otagete ko seduce omusaja, you respect that person and you honor that person. Ekero gwakorera igo, he feels superior and the head of the family. Point number two. That's point number two. Point number three. Abasaja abanchite endagera. So you cook well, aragere, aigote. Tagenda hoteli. Haya. Point number four. Romantic touch. Romantic touch means kwa muwata wio mwako mindo kwa ruremere mo ngakiogendrete. You see? Yes. Kwa mubanguso mutu pole kwa murusie goti. Romantic touch. Yes, when you do that munaelewana vizuri. Monyi weda usibadia. Haya. The last point number 5. Go to 5 points. Sipeani mingi, 5 points. That's biblical. Mukitaka nisome Bible nitasoma later, but wacha niende kwa haraka sana before ntareke topic ya leo. How do you identify the right partner? The last one, number 5, sex. Men love sex, whether you like it or nabo mubasi togo sabane chi meme. They nabo yo kwana, my friend. They need sex, so you have to give him. Woko molina bas ayeva
oinyomba tokomoro. Kumurumira kero. Sitaki kufafanua zaidi. Okay. Let me talk to men. 1. Ladies, they need simple attention and admiration. Attention. Na kwano bosenzi ya motegerere. They need attention. Na kwano bosenzi. Kana witabelia. Na kwano boliri. Kana witabelia. And admiration. Kabete yange ngia mote, you look smart. You look good. Ebi mboto lero bya sokire. Hani she feels good. She feels nice. Point number 2. They love little gifts. Rango inkianchit. Onye ganchit chips ilikuwa chira mogoroba wacha nagasaga orutete chips ime kwa marendere yawo chiko kaminyokera onyora chips nero. Akwikaranse soba setigoro ate yonsi pi kakogenda chukoni akona gotera kenge kakona kurwa. So simple gifts. Wakonyora ganchit akapoch kwa murigeri karaku kwa marendera kwa surprise. They love simple gifts. Okay. Number 3. Ladies, you must render services. What do I mean? Usibili umwake yanga bya wake kurutukia rangi. Umwaka nyaga kwa ndega asi saa 2 takurara baka saa 4 kwaboka you work earlier than him. Kwa mwakire ukuruti rangi wakefika kisieri kwa risogo sikira kobeka kwa beke raigoro. Yani you render services. Musaju yake rakanda ujiska akona kokanga bamura. Akona tia basaja bade ngumukungu mbwata nyomba. Ai. Imagine aronga kirike koro teranga. Yani agogosika. You see? Yeah. Bantombari tata omusacha achikurikike koro tasike kare aruye babu esibi ajigo koraki akoyanda kuchipara akwe murongani yani akwe murongani. So that is it. I'm going very fast. Higher. Number 4. There are 2 points here you share with men. Romantic touch. Makibaba mbyole mungina ngakyogenderete. Kurumugaso gambi yamure. Ngakiwaira mwaragera mugaso. Igo bas hapo mtaelewana. Okay. Lastly, sex, of course. Umusacha umuya wikoga ndiye gari wikiranu make sure gwakorera mirimo bya ritangoreme orusie binyambi tubona nire staki kuelaborate sana. Okay. Haya. Now, there's some words of wisdom kaka I say. I know topic because I'm a teacher. I'm a marriage teacher. I read a lot of things. Haya. I'm going very fast. Words of wisdom. Number 1. Timanyeti, ladies, you will confirm, I don't know. Aggressive ladies are attracted to quiet men. Onye kuraka nyeliogi ogotako musachi uturiete. I don't know whether it's true. I don't know, but I don't know. Iyo sijui. While aggressive men are attracted to quiet ladies. This happens. Okonyora abante karabo nyomaina onyo mukungu kale nyagetiara okonyora musacha akumutulivu. Wakonyoro musacha ari nyagetiara umukungu anakuanga mtulivu. Sijui vile wanakutananga. I don't know, but that's according to research. I don't know. Getio bakora usobori. Staga mangana ina egero sina yobori mo. Akuri kigochira kinyo motenyo ya mororete bunere no enarengo mukiri senjo tinkole merari gukira. Wana ngo chingo buyekane bono mwamanya kubuyekana mumirana. Oko kwa bantu bagateba ngaki baba mukungu oli ogukwana lakini umusacha oya hakimukiriru. Gwana gubinda bunebyo. Number 2, everybody needs someone to lean on. You can't be alone, my friend. Wikota geteriri yakaboroga achire umuntu wa kiresi imi kwa mute nyarebe ante biga nini awate ya baba mangana ina makekai ayokai gabas enkora yale makwarara workman. So everybody needs somebody to lean on. You can't be alone. Especially abanyaruka. Awu wakirisi minendi kitani nini musacha wa mudenga ya k ainama hani haya masinini kai otimuko kwa kirisi mkaka kwa manya kumuboli ninki yoze ngo kuboli ngutwara inki yote montogo ya akobutora tara kwana. Okay. Lastly,
Okay, na ko rap. Tiang 5 levels of how many are they? 5 or 5, 5, 5, 5, 5. Around. Let me talk about around 8 ways to know wesanero kunyoma gusi wesanero kunyoma. Manya ko genda set topic twabwate rero tukuri. Alafu maya ko barete screen and we debate. How do you know you are mature to get married or to marry? Number 1, knowledge majority wikutwara knowledge umutu knowledge minute knowledge irukubura nunero umanye ngaki bono kwanyomira umukungu amandasi amange chiro upunguza kidogo ugore kibirikire nyomba ya knowledge umusacho manye bono ngaki eba turi kubuta paka saa 8 club no bato mukungu nyomba okay na mapema muragere nere yani that knowledge iri ya kawaida iri nero. Number 2, emotional maturity ne ringa ki turi muntu kuna kurwana ibisege injira kwa ofyo mukaba no batagukira poti ngaki umusacho no ari kurwana mu yani akajasigi uko kurwana ofyo naka muisi. You see, emotional maturity, you are able to control your emotions. Manya ko umukungu epuloti ngima tari ukurwania bakungu epuloti ngima kai ura akajasigi yuro retese no. Emotional maturity, you control your emotions. Kero monda akuramire kwa gatangora igo you solve this issue mwake kamba bya igo moigwa. I'm going very fast. So number 2, emotional maturity. Number 3, financial maturity. Financial maturity means tutwara chiwa chinyinge. Financial maturity is how you manage your finances. Umusacho nyoko bwate emi tari okori yonse piko bwato mwana nyombo tagetege tamtamu ya siringi ibere. No. Financial maturity means you are able to manage the little you have. Umanya ngaki egentege tangani mafuta tarenge nyomba kibiriti ngiarenge nyomba egasi njaerete estima tora akana tari umuntu gwita chonse piri gwa kore nari kunyuranga hobe igorona kan estima aybono turaba financial maturity. Musacho umuyo gwa kana bills wakora kare wakore bills chirichiko tigara kwa goraba sani kiri bakoria ikinde wa ya after wakore bills cha nyomba wakandekere gento mukungu mbatashikirwe nyombo kare gasyo akirwe siminge ebintu byashikirwe nyomba. So financial maturity. Number 4, intellectual maturity. Intellectual maturity, somebody who can express oneself. Ekara kwa gosero, you are able to express yourself. Ekara kwa tirina sabanto musacho ako introduce na bokwana otebenga nche samarita nguru ku Modesta Kemoni samarita nje nguru ku Omete mwako neroyo tari ogo ba introduce kwanya gwisiba meso una gakirasi sato no. Intellectual maturity onye no musacha ugukwa na buya wate banje nguru kukakasungura nacha no mongi none gare ero tikati nabakwanie nimbwata abana batatu igomanye tasigite nasigite masacha naro agoti ndoba kukuminga bamura bono ngakiya gukwana. So intellectual maturity very fast. Spiritual maturity obo musacha okoire familia kanisa. You see, tali ukaransa nyomba kwarambura amaguru watigo mukungu na abana bako gende kanisa. No, you are able to spiritually raise your family. Umusacho manyete ngale on Sunday etoko ende kanisa saa 2 tuchaka Sunday school on Saturday eleso ni kuchaka saa 1 and you are there right on time with your family. Onero musacha obwato bongo 5 weji yaraba isanire 5 weji yaraba isanire. Okay, let me move very fast. How to cultivate your soulmate. Ngu ane point insinini, then I move to some characteristics. I hope I'm helping somebody tonight. Okay, number 1, how to cultivate your soulmate. Onye koro musacha ekera wa identify nganta gete konyoma monyangi. For example, you've settled on her, you disconnect with all ladies within your circle. If you are a woman, wanchirenga, for example, kakasunguro kunyoma, you disconnect all men from your circle. What do I mean? Many people, you just name them as your friends, but never engage them. When you have settled on one person, I want to marry somebody. All other ladies, you just name them as your friends, but don't ever dare to engage them. You will lose your marriage. Same case applies to women.
Jivas chira uneji nyinge Proverbs 18:22, Proverbs 19:14, but I don't want to read them because of time. Now, tigangwanira abasacha. 1, umusacha omuya wikaba responsible, responsive and reliable. Mukao narileta asore aranyore emergency yeri bweyemo narila nga ngo musoti uri out. Usinayo uri out abana uhiga kitura mumanyiriria. You see, can your wife rely on you? Ekara ruaniwe plot. Can your wife rely on you and you can sort out this conflict maturely? You see, tari musacha uri wike plot wate abanga ki mukari na barigo mukari no musezi ni mumanyite mukari neginyagetia. You see, yani you protect your wife by all means. Number 2, a good man is loving and caring. Wikabwanje mukao na ndo murende kera gusaba kibasi cyetuki omwe anyetabuati kera gotebya omwaka ntagete tokorega. You are able to care for your woman. Musacha omuyo ko understanding na ndo ske mukao. Understanding means kera ko resegento you are able to understand tali ko motokonyera tali ko so you are able to understand. Ladies love men who have vision. The one ina omukungu haje to musacha obwate vision tali ukaranste bunali yani ayebono nore yani nore esuguri mwachakiri to bugima yemo na ero mubwate ayano ne TV nkwana kugora no ne rie bwate omogongo gochimagega nyumba yani bono yani you are just there oro yani oro tuti mugete yani yani ekenindo gwachakiri to bugima na kyubwate nyumba ngwana gutabuka ogore no nyene iki omoito yani nore tu. So ladies yaba ekera umukungu arorire nk'umusacho nabwate vision yakogoka naenda kumwanja lakini arore ngagori kunyati go busaiko mwambie ko bokonyoro chokire viaye uchire. So abasuba ati mbanchi to musacha ubwate vision ugwekara kali kero kogenda wacha nakami ayibona rero tubwati mambinde tubwati bono. Okay, number 5, abasacha abakungu banchi to musacha or intellectually sound. Nonye tubwati nguru karo monta amogosero gwatokonyo buchanja mete no tubwati mbaro otokonyo buchanja pamwe hey ingo choka chekemukane you see yani intellectually sound na leo mukungu ago feel at home tari okoko suwa kama sakume haya ono ya ago chaya. You see, intellectual sound kero lisi komorenere you are able to talk anero feeling akikai yiri saja mbwada wana nimete kukwana amura no nimete kotokanya. So they love somebody who is intellectually sound. Number 10, excellent. Tigantu mechinda. Tiganku anichirichira very important. Excellent in character and speech. Musacha umuyono uli gukwana sabantu ekera kuhira sinya kobyara ukwana bya mama mbyule ngakimwa abokira atari research liko na kusoka bano kumikike bana naleta yeah ukwana bya ekera kwikira saba iri baye chikazi ni cyawe guchikwani bya ngakimogenderete mbyambye toretwa abokira bya chikazi ni cyawe no gira mokaho go introduce iri asi chikazi ni cyawe ukirete bana likunya titiko babori ngakibwairete ngakibuki hani orotu hani ainore. You see, nera ago kuminga gi ncheba bura nabona nyome tora kinti katuna gosukumerego isaya moya. Lastly, God fearing. Na yura basubati bagatanga ntake tumusacho God fearing, ntake tumusacho God fearing. So they need people who are God fearing. Okay, let me go back to men. Abasacha mbanje to mukungu ole hospitable. Hospitable means what? Umukungu teriko na kuomana nyomba. Meta bakungu martata erebna cha ageta akuna kuomana nyomba kuomana oikachukoni akuomana otiri mukoikecho akuomana hani bagukuminga bono ihonkoira na bono ngende town inkore ibintu byanezi narwa. You see, somebody hospital oika nyomba ale hospital au kugambi bya ukubona inkoro waseri ndagera ngakyo mwaka irongorio bari okonywa ngaki chaineri atigara ali tamos ne ronko kubekera. You see, somebody is hospital na ito kuyundo umuntu ubitete hani bono bako musacho kuminga gi bono gaki inchenta kabere nyomba nkikegenderete ngoko gechi. You see, somebody is hospitable, homely and attractive. Yani nyomba bwao wabusete buya
taria yuri omusacha agochusu taria gakombe gisieri maate bubi maate no aguchakera chinto no mwana abegete gisieri no chire chingi chiko na kunyongerera. You see somebody who's yani orosite mwao buya usipitie nyomba buya igetamba no nyekereke gotu ukiaritekero go buya, yani you look attractive and homely, yani kare ikire nyomba oranga bamura. In fact na ikire nyomba simple and submissive. Ekyo biringi hata yabagango mukungura rura kwira niri nyomba bakokuminga bamura nkiye kabono kagenderetega submit. It's biblical. 1 Peter chapter 3 verse 1 to 6. The Bible says women should submit to their husbands. Submission doesn't mean a thing of a week. No. Submit no komosika. You submit. Yani umanyango no musacho ne. Enchiri lyo kwandira basacha bandi sikali tali rogocha kukwandira musacho unyomba. No. Enchiri lyo kwandira basacha bali mo kolega sina babo bisiali kwana kubatogonyera mwana gukwana kira kwachire nyomba. You be submissive. Okay. Another point, neat, clean and smart. Basacha mpate mukungu mo chabo. Yanga no ekere ngo tu yesibi buya yemitera be tari ubigiti cyanga cyindera yanga umwana witereta amaje ko mambi turarusi cingi ciko na kunyongerera. What kind of a woman are you? So you must be clean, smart and neat. Opange to nyomba mo buya erore kana very smart. No tatuara rende gento kere expensive but imepango vizuri karo monta kuru kurisieli oranga at least iko sawa. Helpful and understanding. Helpful and understanding. Okonyo musacho ebinto kwa mukonye birengerere kwa mutemo wako minto egente kitiga kolega okonyo ora achande gite birengere kwa boninga ki muhaka bono rero ngakibona ubititiga inkikebe hote byaya akabesengera ari narengerere tikagucha lakini okoranga ngaige ote yo muhako minto ankyo kande akabe kaitika magana mangi ankyo kande. So yeah, somebody who is you comfort and you are stand by, grateful and thankful. Abantu maro kuguru yango tatebe mbuya mono. Yani we nene toka gitenga ni right yawo. Yani omusache chikoleta gakuru to koteba no nyembuya meti umutupa. Say thank you. Kale tregendo Mateo maka mbuya mono itakuwa vizuri. Presentable in dressing. Ekire kitu algo ikorobona. I think yesterday. Mundu na tebe tengo kubeke yanga buna bune ngaki. Mundu na tebe tega yesterday. Let me remember that phrase. Mundu agateba ngo kubeke yanga buna kibono. Kubeke yanga buno munyagitari. Buno mundu kuiburi. I don't know, something like that. Sijui. Kuwarokia bana. Basi. Kuwarokia bana. Kubeke yanga buno munyagitari yo kuwarokia bana. Okay. Number 9. Lastly, the last point. Second last. Brilliant. Brilliant means anya wajete nyombo kanyoro musacho uyo esuguri yabwatene yam ahibuno mukungu kora chike isatu. Anya wajete nyombo kanyoro musacho tabwatike chiko urege chiko. Anya wajete nyombo kanyoro musacho tabwati umuyo, it's up to you oguro umuyo. Anya wajete kanyoranga akuragiriro ya matebe mwako minto dining table nere gaiga hano to kuragirira guchakira rero. You see na yero rekana kwa mentri kende nyomba tari ogojukire tuga yani ayikuruchano lebaka chanwali hono yani bono ni sukuri nkuwa nakugura ibikombe byarukire rangi ayankuwa nakorase gikombe gekono na supermarket bono nkike bono kiri nyumba iki gusi. You see? Yeah, so brilliant. Haya ikenekea basacha banje the peaceful, patient and optimistic. Haki abakungumba levinya si agutumege ntorero betorente sigie nkongu omuntu uri patient no muya kero musacha agotenga kabese kabure be patient ankyo kande tiga ku protest osambete ibitugi nyumba ne chitaili. You know? No, be patient and peaceful, faithful and royal. Musacho na akorelai na agotigeri sabu agende hani agutrustinga mukana na mutiga uri tagokora ABCD agotige tauni agende risabu aigene ngaki mukane na mutige tauni tagokora kende mpale tata yani utasuke ogosuke kona ganero ochaga guja matokero obesana. So you be faithful and royal. Okay. The last point so that I finish my lesson. I bring some people on board. Get na too much verse because nanya orachira basoko to kore chinsa. 5 ways to know your soulmate. Not wearing one topic ya report on tegerawia. 5 ways to know this is my true soulmate. Point number 1, common friendship. Turku nyome stranger. No. Somebody whom you've had common friendship together, either in church,
institution esi mwagosomia, you've been friends, yani mwashaire either kwamanyire obogima bwaye ni ebinto binde. So turi kwa ndonyo wa stranger kwa sababu kakange mukabona ngende Nairobi nyore nyaruke street matemi ngokonywambane ngwireka. No, you don't matter stranger. It's somebody you have been having common friendship, serious and strong. Ngikakarango tabai omuntu mwe atwara common friendship otara mu propose ringango konywomore, you know, omuntu mwe atwara common friendship otamanye tingango cha komunywomore okonyoranga mwagambire ebintu ebinge, so you are able to know this person. Nabo nyara kumanya character yae, nabo nyara kumanya sako gechugwika, nabo nyara kumanya gusesa abana abaroki bare, because you might friends ibintu mbire moko share pake ebinde mutanyara osha no muntu, but friends muna share. Igobon omuntu mwe abere nero busani for a long period of time, you are able to make a decision ngomuntu oyo namumanyire ni munyoma etogo chikokora ABCD numanyete sobo numanyete kiagera gotebiri as a friend takagere tinga nocho komunyoma ekero gocho goshitukera go propose ikago kuminga bamura igondo china baya rocha kwa serious yo. Yes, so somebody you've been friends together. Number 2, fearless acceptance. What do I mean? Omuntu ekero komurigere na abekerema, you feel some completeness, yani omwanchite bunare. If you have doubts in somebody, because you will have doubts even in marriage. But omuntu okorigere gwate banga bamura, wow, this is the best. You see? Na abege tongo. Gicho, yani okomurigere gwate banga, I love this. Elise ria oyandi unalire ondia nchite kweli kweli. Fearless acceptance. Okomu accept bunare. Na abo mumwamu, na abo bunare, okomu accept bunare. To nyomo omuntu what the doubts, because you will doubt that person even in marriage. Please, I warn you earlier. Umuntu rero kana batabana gi igabo mumwamu lakini nabona atakanyora umuntu murabu. You see? Igaro mutambe nabona atakanyora umuntu mwingi. So that person even in marriage you won't feel comfortable. Nyomo umuntu oria ubwate fearless, you are able to introduce yourself without fear. You see? You are able to accept that person otabwate chitangu chile. Number 3, very fast. There are beautiful growth. Somebody you've advanced together, either in business, in career, or any someone to more advanced in era say quiet. Somebody you've yani more kindred together. Troji. Unabaona? Tatebe muga kore college, mugacha in an institution gosomi. Mwasomi in institution for 5 years. Umuntu troji yani more kindred together. You are able to share secrets, more kindred together. Kuso umuntu mwe arenge college nere kuri first year arenge classmate mbake 4th year umuntu mwakine nere together, you've been together close to each other. So umuntu buno yo you can confidently make a decision to marry that person. Number 4, feeling of completeness. The Bible says mukungu garusetiwe ase eribu yo musaja, meaning when you are with this woman you feel some sense of yani you are complete as a man or as a woman. Ekero musacho yata yange you feel you've lost something. Ekero mukungu yata yange naye you feel nga you've lost something. Ekero kwa morore kurwali you feel as yani kunga egento gitu kwa miseti yachire you feel some sense of completeness. That is the right partner. You see? Tayo mondori akogende weekend matokumeti yani tumanye tiko sena achiete ka gosita achiete yani no more na ngo date more hani muko tu oiga gitikana run for your life minyoka pi. Somebody you feel some sense of completeness kera more na yani uro tinga bamura igen don kera na mise tera kina kera kwa morale you feel you are complete. Kera more together you feel you are complete. Kera more go sine kwaya mo gatero tara mora ta sande yo bata wasi lakini kwa morale tene ine kwaya go senso prana tene nayo tene ko rumayaga yori go gotera base pake kanisa atanga muro takabatiri irigia and you feel some sense of completeness. Yeah? Okay. Agenda bwangu. Lastly, tinira ngajikire 4. There are so many. Tiganda tigirapo inakuwa na chirichire very important. Very important. Haya. Lastly, this is the character of women. Many of you didn't know. Another character ya baswati. 1, they were created by God from a man. That's a reality. Utarusi ororo. A reality you cannot subtract. Let me tell you. The Bible says
umusacha onyorire mukungu onyorire gentekia naenda onyorire ogwanchiri korwa ase Nyasaye igonye kore single my friend toranyora ogwanchiri korwa ase Nyasaye nyuoma. Yes, it's biblical. That is another. Marry. Onye kore single, you can't be blessed. Igore cho bless ase kijo toranyuoma. Toranyora responsibility. Onye goteta onyore as my friend ligio mukungu marry. Yes. I got to one. If you praise her, she thinks you are telling lies. That's a woman. Ako wani really? Oh, yani kiatu ni mzuri. You mean it? Oh, yani, you know, when you praise her, she thinks you are telling lies. Yani ako bango mga those are ladies, eh? Those are it's their character. And if you don't praise her, you're good for nothing. Those are women. You don't praise her, you're good for nothing to her. Utamutabeti yani etukyo watengia, utamutabeti ekoro tobegetenekia. You are as good as nothing to her because na address tulkoro usina bigete. I want no word to bosasari. Na ndiko komotogi au gango mungainol. So those are women. You have to understand them. Those are women. If she talks, she wants you to listen, my friend. Tata gitiona ko muiraniri. Kara chakiri ko kuana musacha tegera mude mamu ngakiwateba. Okay. Oh, haya. Yani you listen. You listen. Ako ko kuana pi. You listen. Those are women. And if you listen, she wants you to talk. Na bara gumi. Hani bakungu very funny. Ekara ko kuana ko takwa tegera. Otegera to kuana ga gumi ngi musacha ponte withe no matebe lakini. Ngibona kirete. You see, those are women. So you have to find a way of dealing with them. That's their character. Okay. If you touch her, you're not a gentleman. Yes. My friend, you are not a man to her. So that is their character. If you touch her, get you are in an office with a man. Yeah. Atakukuneti bya tenga you are beautiful. Kai. Okumuringa ke. Musacha onoro kuna. Haya. Nanda atakukuneti. Okuminagi isaje ri bonoro ryo no nyeri karo bisindira ranga yanga nabe kalero ningi kale ngikono likale gana ryo liko nakwendeka na. So anyway, the uncle time has gone. We only have 13 minutes to end the show. Okay. I hope na kwa niromo. I hope nimesaidia somebody somewhere. Yes. Hi. Narora my brother nyanya emosi ga. Kari ni yako tebanga his points za ladies na choma kuchoma. That's true. My brother nyanya emosi, how are you? I'm good, man. How are you doing? We're fine. Karibu sana. Okay, asante. Ewango, ngaki. You're sorry? For a long time. Inki ora kwande ko yomo jada rolero. Kwa kwani niweka. Nanti na gosi. And the work job project the family around all the so. Of course, your wife is the first priority after your parents. And my wife in Abuja anytime. And in the case of anything, of course, if the work in the case like January emergency, the first priority. Of course, no matter what you do, I can't carry on or Njora ko manda to wa jogo kilomita sawa. Okay, na ura try your person to what yelo mata mo no mata mi ata no bata. Jogo te jeni ura to ala. On to what that time. Lakini kama yo fast. Time shukran. Owe divendi. Cosa era mo divendi. Shofi gan. Era ma wo divendi. Yeah.
Okay, thank you so much. Haya, nindoje mochukuro okerevi oikira murevirebire na bakabegete nyoka na kororera, karibu sana. Judith nimekuona, Leonida. Okay. Tubugate, we have only 11 minutes. Ndagete mba kero muntu chiteka ibere you respond to today's topic please. Na ndo babenge so that tonyorekero muntu libaga. Mochukura kerevi, yes. Inkyo kotera. Inche nachaka kare nanyora mwere pisi nasoka naragenda mbono nachirira simongi chiteke chiane nkwane unanyi gwete kuru moyoni. Okay, tienda bakwani konsa na mtu mukumenga ngoyero kare gochanya kere bia muri mwesi. Bia mona. Muntu narutugeria bana please. Ngoyo. Oyo stagali mutinge stagali boli sini ngoyo. Stagali na mute mic yao kidogo tu. Okay, haya. Yes. Okay. Yangendelele kwanza. Ilitangani kabisa na bakwani bia muri mwesi. Bia mona. Amalieta ne bagundanga nga muchokoro kerevi kusimama ke King Paul. Litaria nengu tarira muchokoro kerevi na mama ke King Paul litaria ne Kamili ngoro kunga Rosi mtoto wake umbu. Malita yonsia tatana yani. Okay, na yugu mchadara na chakare ga na yugu watu mchadara umya sana. Ngana kyura manye omugako wanjite nande no manye no mukungu wanjite. Litangani kabisa tiancha kira sabasbati. Umusbati folili tukunyara kumanya muntu wanjite onye mura minyanere nabako wanja kurunjera akoro kia pensions pikurunjera lakini kuikanyomba momenye 1 week 2 weeks aunjuke nagu nandi mwateba nga musbati tukunga mukunyara tukunyara muntu kuri tabia yawe guchi tabia yao simbos pona bukunyara ekubwati ngulingana na kimbirengere likiwate na rembirengere likiabwate lakini atokane gusolenge kunywa maru you can change bakomo change era bwati mbu yakiora moroki egento kiria ale nekebe nekota getabe nekia for example nyoro musacho kunywa maru na yengu chule kanisa otake kumonjera ende kanisa ni rahisi sana okore tu musacho rikira ritu kuna baka ndo nywa maru lakini to moro kyo bobenga kero kunywa maru bonoro kie obwadu guchia sale ngabone kera kunywa maru is useless tago kwanira kende ogotema komoro kyo bwanjani nonye kanywete musibiria kayanga kaye buya mwakire pass iria ko arure kanisa muteyo mwaka lero ntwasome buku jongo lero nsomere nonye gutindite otema komoleta ange kero kwa moletirange muri tukeri momba ko cyo mwisana sisa mutenga mwaka lero karatsa ucha kumuchakire bintebike muchaka ko mutenga mwaka lero nagutsabira kuragira nanye tamete ko sabo ko mutenga yayo mwaka lero tusabira no ente banki asiri tari tato bukimo busise ni buto kunyara kuri bunyara ko chinde chitu buyamina igo sabire mugo ikabolere muteyo mwaka kiraro nalinge kanisa naro sire naye karasa lero tura tumanye korara Igwono gwachakire kumonjora step by step ona bokunyara gwonjora partner yawe guchieta biri utagetabe niba basubati asemutegererete nayora amanyene kiwonjora mugako nandira bwatimbwa njani kiuchi komoro kiendo mutaina wona njengo chinde kanisa tinda getyongirire nabura musachara kunyome mukuru para ka kunywa maru ka atari kunywa maru lakini muwe ikanga kunyome wiki ya macha kunywa maru what you will do okotama agende ngochakire kunywa maru koso okuira na insomo yaberali egera ne kunywa maru so abasubati nabo guchenji umusacha woguchi category utagetabe nabe umusacha nabangu umwana none umwana nabo korosarikire umurusie tabiria asoime umuirania sie tabio utagete umusacha nere nabari ande namanya ko yende mwatenga nabo kwenda hoteli
Mwaka kwenda gera yoli retali au kanyumba kumba ainga ine reseti. Okay. Hapa sasa it's a pretender. Musacha na wako iki hoteli. Pretend tata giti kuragira gote baby. Karagira naye gochika umuchinga ochiko tenga akine njeti ni kuragira musacha uri tereta karagira kai gotabona ocha gokurunjera kai gotete. Igo bono umuse abakungu nande ngoteba abasibati bari bataranyoma bari batarasoa sichinyoma tari una indu chikondi amusibati uri otaranyoma you must start omonto kurulito kolitangani riria wa approach ali no kumanyera ng'omonto oyo nachikunyara obugima bwane ositakunyara okoire hoteli nene nchiko mata kendi yonsi afadhali uri okoira munyomba mutari kende kurunjera ochiko kugorera sota fanda ne no mugati nyomba uri okoira hoteli enene nanda basacha chi pretend agukoira hoteli enene egero omwanje lakini mogo ikanyomba ara korara nsi gekoera kera wikini nyomba notame togotama so onya konyara mwakwanira yonsi aine nje naro nabwate lakini abasibati mabe careful n'abasacha babe careful n'abakungu mbara chi pretender okobise tabia yae kurunjira oro ki tabia yae kurunjira omonto kani mukungu musacha murana ki timbwati mwana tinanya kunyomu tinanya kobyara kumbe abwata abana batatu gosibane gose abana bano tugutire cyo okoriri ona pretend muguchika sumusacha mwabere myaka 2-3 tubwati mwana wachaka goitu esa ulingwa tebe timugako obumaene ki nje nimbata abana gose ya mu ABCD ebintu ebi byonsi nguchangira bire asogotamanya omusacho if you are really love somebody mutebi obumaene bwasibure. Thank you. Wow, asante. Okay. Nje nara kwanije. Thank you so much. Toche si Judy tire leo nida. Yes, Judy, karibu sana. Oba kwani bwairire buya mwenzi. Bia mono. Bwairire buya. Inteni goire buna no koirorera se bintu mwakwanire. Kumanya omonto oyo muramenye nera so bugima tali rice kumanya omonto ikegera kitacyo omonto tali rice kumwegera mpaka mwatiramo mwabiramo narimo gushaka kwigera kiro yomo ngora bunari ikegera igenti gitangana for example okay na bwato musani moko gendo hoteli omonto gusabira gusene soda erote bi gusene oyo oninga origino ne soda ya Sprite mutembekera mache mabuna inchongereri ana soda okunyune na macha akonyu ejuere kabo ikerore onya koro mutaka kabo mutaka gachimukinera ne mukina namo like you grow together mutakere scratch. The other thing our languages we katumanye chingwano chito is it empowering one another ikiagera chingwa onye rotebe for example onye ko tebana ki rero gosenini wete ndigento gete umusibati ngo tebana digatoro gosenkera roto taringeto muko iranerani bobe we have to umete tari rice okay bunanja married kere tu aringe ga insira na manyete na kyumonto yago BF lakini na tu achiramo tu aberda na lokunya go study umonto ngora kwa manyanga inkiatanchiti so being together kwegera na more mwa manyanga maybe umugakone kera bukire mambi na tete breakfast yeriga naiga tigatobanga abasani the first thing let's be friends so medekero bwatu musana bakora kende gyonse you are free to do what you want to do ingendo kenda maskani we need to respect one another umuntu nakwana bobe tari okumuchana nanga injarenge igo igitsinga kikaransa teberani yaya igigesuwa kwane kenkeriga tokore ABCD yani ubwamate bwino wabonyene ngukina ni more no mugakone nguchoro manyana ki studio yoga antite kogechi bonya okomotebige ntogete of course omanyire before tamanyite igekera ukona mangana ayigo ikarenga ayanko nyakona bono igankori bokerunde bobe
So I have to take my time when ingwente kukwana mangana bunaya. Ikintu kende our language. Kaya tukukwana tika tumanyenga mangana kitukukwana. Sometimes amonda kwane gento kumbe kiageshru my husband intermanyiti. So we need to run our languages too. Again, to kende kyo mweri our drama meta bantu bande sometimes tika twara make drama kere tori nyumba tari to kirete buna turuko kwane ronde turuko kora kende sometimes mara kono nyampri kicho you know maranga mwabera kana mwamenyo kanyumba round round yeah ikigazi ngoreta kire ngochangira kire efrase nyumba like my husband na mmanyire ngano muntu wanjite gotera kagotera gotenga nona abane bamaitenga tato soiri. So we need to build that relationship. It's true. Even though to went over for a terrible I can't make an amogo kirana nyomba. Omonta waiting and to Kimu Migeta get one like in Tago Kwana City. Our poeto Guano Young Kumu Chananade Bobisana. So our relationship matters a lot. Our respect, our language. Those are the things which can build the marriage to grow strong. From there, that tito tigo temaninga tikero montari skari kero morocha bwati chibesa uyungu chari ko ba Mr. Right. No. Besa anchirikende. It matters ubwanchani bolia koro kya semori. Na yabango sine chingeni mukuri chitabwati nonyo monyo. Mwensi manchire netenga na ki. Lero ntobwate besa tikaturi kire tobwate. Lakini ndakwara kyo monto isko gari mara kwenda kwa mugore bintu bire igoro kwa so nyombo gota nyomba binte bitari konya na kieko gere marriage sinyinge cyabunekire because oyo kwa munari tukumwira gose no hoteli ene no uragira ke engoko nini gose nyombo cyake kumwesikuma eri go chikoba kaba bunore onye mugo chikori sugumanya ino kari sugumanya ne gwikira ngane engoko mukori kariamo mumanye nga ebine bigari bitu tukori ubuna bubwansani bugo kina senyomba gwetere chimbo buna chirego mugo study wana anaza mwanyaro mwamanya nire mwabere buna abasani kwanza senyumba muri gote mwaba utino mungina abasana mungo teneki lero nyumuti bwese bya macha mo rumuga ko yoro munyago teneki machere diare kwa sababu twanarani so we need to respect one another then we can build our marriage in a good way nara you know what. Wow, thank you Leonida wasa mbere ruba kwa mnyoka godi ngaki karibu. Ay kaka tikia goso limu bwate goso mwa kwa dikere to baadhi mumesawa. Yes, evango. Ono titimbu ati kinde na mentra kinende si tari raisi ora manyeta vyo muntu kochera. Oiko manya no muntu bono. At least we have got tumepata kitu kidogo from Judith. At least ameongea points poa. So nimepick at least watu wenye tuko single bado. Tumesikia. Wow, thank you. Na nayo kutata tokore gastaga ali akuwa nanda you pray for us. Time is not on our side. We are 7 minutes late. Yari ka entonda tema akerura sinyo migente kene no ikomereri ubwanchana. Graph ngiriyo kire kimya getatimboka n'ubugima nabo bungi graph boko daigoro gwenda ise nonyene parati yere straight ikona mienda kana mienda lingi gujumuino burorage kore so kero ikenonye kirenga kinegwa there is time to love, there is time to cry, there is time ebintu bunibi bono ne kero nyo miri tubwate kero mwitana bono temine tibona bono unjukiro dio ya tara kumoyali yenda na kwerare nambi mwigwani gentekere ne kero watu wanje dimo yago muntu na akore kibe ipatine yago turi korera mbo bakora ayibona korera nabo kintu kumwira ne rinchirembe nabo komotena na kibinte byo kora ne biriri bo nabo kuri tabuki gojumwe ibinte byo kora mbibwerere kisinje no watu wanje ni kurume yago turi kopera na kumumani kumushauteri gose kumurutama geno tumanye kukisenyo naye kichamu watu wanje dimo yago nabo mugukwana mwigwana yani mwagenderera igentekene no kubomoremereri nonyankuru muchakana ebintu bingi no kuremereri kwigumake tarikere segi amangano gutebigwira neri tarikere segi woto mutuguru anenero yaye ebintu binde uko bitigera nyasaye abitatwe lakini twaru bwanchani kero kwanyora umuntu una kwa munyora mwanche buna kwa munyora
abe gare gusina kia be diri gutena gakirire lipaga tiga yabe gokugete kumwanya motete rio monta goteba no mube motebi yayo ndete yo mube noro nere nachore at least nero rona umuntu uyu nabwatu wanchani kurume ya tuiro kenya sae tuiro kamwana bantu tutwara wanchani kuri Nyasaye kandi tutware twanikane twasenjwe munalingana ligo nabo tukomenya ubuzima bwe sante asiri bagakaka nira niriri konda sete next Leonida tusabire. Let us pray. Father in heaven, we come unto this time, Father, glorifying your name, Father. We say thank you for the food of life, Father. Father, see whatever that we have discussed, Father, may it of be great importance to our life, Father. We pray for our families and everything. May you guide us and protect us to meet again. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Wow. Usiku mwema. Good night, guys. Bye. Now we be Okay, bategereri natabire mbiye monase bari mu abamo nainto cyakira saa 3 weka bire biga nikiya minchikiri deke 10 asikinsa isano kaka timbu atiane ngokukani butukobya mambi tutakuwa hapa live rally ya Ruto the whole day, will keep you updated. Wala ambao ni wafuazi wa Ruto, keep it here tomorrow, tutakuwa tunakuletea moja kwa moja kutoka hapa Kisii pamoja na hapo Ijumaa na kesho atakuwa Nyamira, alafu vile vile siku ya Ijumaa pia atakuwa hapa Kisii. Kwa hivyo nitakuletea matangazo ya jamaa sayamo kurugiga iga as a studio. Bali mwensi pimwa cha show na bali mwensi pimwa ale ngase comment section ya sabaseni tigambaga ndio tukobya kero monto tomirane ili tukulia ankyo inyoranga mambi saa 12 mpaka saa 1 ntobwate program ya obo health aiga live gaiga kuanzia 6 in the morning mpaka 7 tutakuwa na program ya health hosting a team from AICQ International ensemeri ya Kijabe tukwanira amangana yo barema ao ase abana bake. Kwa hivyo kesho 6 in the morning mpaka saa 1, stay tuned. Have a blessed night.